Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan ad doming, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti kakanindin family ng runa ni Lolo kan Lolak kastamat ti anak ko ani Kyrene iti San Fermin, Cabala Union. Happy birthday iti inay ayat ko nga inak from Joanne Rovillos. Makablaawan ni Nanay Clarita Delfin di Tajadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Mocoro family iti Duplas San Juan La Union ng runa to'y apok ani Gia Morocco from Magdalena. Happy 13th birthday Princess Rislin Malsi Bautista dita Katabayungan, Kabagan Isabela from Mama and Papa iti Roma, Italy. Makablaawan dagiti agtrab-trabaho dito'y Princess Water Refilling dito'y Rosario La Union, Isoda Cherry, Margie Regine, JR Sadam, Janjan kanti amo daan ni Madam Vilma from Rubin, Dulay. Shout out iti Sakdeco Baguio staff ng runa ti manager Danny Jason, kastamot ni Silverio, Deo, Don, Tiny kan Sarge Ernesto from Michael John Aguilan. Hermosura family ti Lantap Bagabag, Nueva Vizcaya kan Labugin family ti Bagabag kan anak ko ani Irich from Chara Labugin iti Malaysia. Happy birthday Brian kan Jerome Mendoza kastamot tuy numutoy biyang nga ag-birthday intun September 29 from Kagawad Bulan Videoke.
Makablaawan dagiti anak ko ada Anthony, Rizani, Kimberly, Janica, Salcedo Bukat kan happy birthday kani Kimberly from Marisa Salcedo iti Kuwait. Ni Joy Talingdan iti Sinama Rojas kan Ana Sarenas iti Cordon Isabela kan Jocelyn Balasi iti Japan from Zeni Talingdan. Shout out kada Sniper 2950 Jasmine Rivera kan Samuel Agliam. Makablaawan ni Kathy Alcaraz and family from Inday sa Libsib. Ni Inang Solidad, Manang Romalin, Manungko Arcadio Ampa, ni Daniel Galasinaw kan Danilo Galasinaw iti Libertad San Mariano Isabela from Rodalin Ampa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Doming. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo iti naimbag nga oras. May saakmat kadagiti naayat adumdumngag kadagiti uploads yo manang tapudno ang makaipaay iti liwliwa. Pakaadawan pa iti adal dagiti istorya nga ipatpatangatang yo. Doming latan ti yawag mo kanya kat adak ita dito'y Macau. Nagasatakmat ang nagabroad manang tanasaya at ti trabahok kan tinatumpungak nga amok dito'y. Saan asabali ti trato da kanyak iso nga uray kaskasano saan ak unay ama ikawa iti pannakaiyadayok iti pamilyak. Simple akla ang atao manang kandi makalakmat iti rigat. Dayta ti makagapo no apay anabukal ti pakasaritaak nga ibilbilang kon at tugot iti dana ti biyag ko. Anya nga'y Doming, nakasagana ka din asumango kadagiti dadakkel ko? Uwan, Alma. Magagaran ak nga ruden? Doming ipakpakaunakon. Sa bali ti ugali dagiti dadakkel ko. Amangan no maawanan ka iti ganas kanyak no makasango mon ida. Anya ka kadi ay, Alma. Kidawag ka di ay amuna kadakwada no sana ka nakasagana? Saan kan salaangan ayam amo kadakwada? Amang ano day tapay ti pakadadaulan ti relasyon ta. Ne, apay ko mamadadaal nga eh. Nakarkaro kiti abumigkit ti relasyon ta Ngamin, amudak to nagiti dadakkel mo. Sa anak to basta agloko. Ta syempre, mabayinak kadakwada saan aya? Ne, apay, plano nak alukwan? Ne, saan? Rabrabakan ka laang mo't, Alma. Si Kamat. Oh, aday ta ka manan. Mabalin ka di, Alma. Saan ka kumaasan na ay? Nakarkarong agnerbiyosak no kasta ka. Basta, ikarim Doming Saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nga uray no maamwamon ti kababalin ti pamilyak. Nati ko na matrabahom, Dumeng. Utility messenger iti may isang opisina di ili, tata. Utility? Messenger? Nagadokat nga amomawn. Pinapintas mo laeng. Di ka pailakot ediret sa amay saka a janitor. Ha? Tatang, saan ko Di ka makibiyang dito, Alma. Saan asikati ka sarsaritak no di kat na ito alalaki nga inyam amom anobiyaw. Kasano ko maababiyag mo nga iti anak may? No janitor kamot lagayam. Un nga raw na. Amom ka di a prinsesa mi ni Alma. Nangataw ta arapap mi para kan kwa na. Iso nga rod ngayon kagumaan mi a pinagadal nga oray saan kami anabak nang kalpasan na ag tinaglaeng itikaskan ka janitor. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom tatang.
Nakababain mo't ka ni Domi. Ay, awan ti rumbang nga pagbainak. Adak iti unag ti pagkaingak, iso nga awan nga ron ti rumbang nga pagbainak. Awan, Apulos. Manong, apay naliday ka? Ha? Ay, sa anak mo na naliday ading. Sigurado ka, Manong? Wen, adala yung pampanunutag. Iso sigurong yung pag-arop mo nalidayak. Ada yung ngamin tikit kita, Adala ngamin pampanunutag ading ko. Ngam sa anak ka naliday. Agina nakangaruden, Manong. Rabiin. Ading, si katirumbang nga ginana. Ngamin, adapay klase minton bigat saan ka di? Wan, Manong. Maturog akon. Oh, naaramid mo kadimot lang dagiti homework mo. Nalpasam, Manong. Alang arudan, ing ka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agring inton bigat. Adala mo tirabi eh. Maturog ka na ading ko. Pasensya kan idirabi iduming. Amok anabainan ka. Anya na ba inan? Sana anya? Di ka man duming. Kabisado ka. Nalaka ka ama pabainan. Kat jay naramid dagiti dadakkel ko idirabi. Nalabas day jay. Anya kalakit din aya. Imbagak mutun kan ka. Awan anya man nakanyak day jay. Maawatak dagiti dadakkel mo. Maawatam. Nga makiwin naswas kan kanyak kasta ka di. Nagkuna makiwin na suwasak kan kalma. Gaputa na pasakitan ka iti jar dagiti dadakkel ko. Idi inyam ammo kakadakwada. Alma, nalaos ti panangipatag ko kan ka. Kat ibagbagakon. Saan ka napasakitan iti nagbalin at rato kanya kadagiti dadakkel mo. Doming? Kinapudno na. Nakarkaro pa ikit din nga inayat ka. Gaputay niyam amuna kadagiti dadakkel mo. Itilaksid di kas jaya kababalinda. Ad-addan nga impatag ka, Alma. Ammo ka sa anak ang makapaglibak ka ni Alma manang Emmy. Tapatsek, anarik na ti marikriknak, iti daydi agundaway. Ngamin ka gumaak a pinagparang, nga awan anyaman na kanyak tinapasamak. Gapo tanalaos ti panangipatag ko kankwana. Gapo tagin inayat kami at talaga ka ni Alma, awan na aramidan dagiti dadakkel na maipanggap iti relasyon mi. Ad-adamoten ang nagsalukagak, tatalaga akayat ko nga ikalaysa ni Alma. Iti panaglabas tinasurok talo atawan, nakaurnong kami ka ni Alma manang, kat ingkadeng mingarudan ti agkalaysa. Maagkakadisi ka, Alma. Ha? Apay mo ta nakastati sa uyo, tatang? Kasanaw,
Katagdadata lang arudan nga amaw asaan mi akayat da ita alalaki aparakan ka. Ita ipakpakada mamakikalay sa akakan kuana. Tatang, ay ayatan mi ti tunggal maysa. Pudnuti ko na ti anak yo, tata. Ikarik, saan ko abaybay ti anak yo? Ikak itinarimat ang masakbayan ni Alma. Anya ko mga anarimat ang masakbayan ti maipaay mo kan kuana kat may sakalaang ajani taur. Nalabos mo ti pananginsultuyo ka ni Doming, tatang. Nagagatmat ni Doming. Ngam apay akas ta ti ar-aramidan nyo. Ay saan nga umdas ti kagatap no may kan na kay tinarimat ang masakbayan akas edi kunana. Iso nga itapay laang ibagbagakon Alma. Agpanunot ka na imbag. Laksidan da ka nga anak no ipilit mo ti kayat mau. Anya, Ibagbagakon no anya ti mapasama kalma. Iso nga agpanunot ka ana imbag. Sakbay nga ituloy ta ti panggap ta panagkalay sa. Kaya't kaadamagan manin Alma. anya day ta Doming. Amumat sa andak akayat tagi dinaganakan ka. Iso akayat ko amang ngagan manipod ka. Talaga ka di nakasagana ka amakikalay sa kanyak. Itilaksid ti kinapudno sa andak akayat tagi tidadakkel mo. Anya ka din nakita ti saludsod day ta Doming. Kaya't ko amaamuan. Tadyak kaya't nga agbabawi kanto iti udi na. Idi inayat ka. Ingkarik iti bagik nga awanan ti sabali nga ayatek. No saan asika. Alma, Iso asaanan ang mabaliwan ti pangadeng ko. Kan maysa, siyak mo ti kalaysam. Saan adagiti dadakkel ko? no kasta nga rod, makisarita akmanan ka nagiti dadakkel mo. Taibaga ngagkalay satan. Saanan ang masapol? Sigudan nga amuda kayat ko ti makikalay sa kan ka. Ngam Alma, masapol ang Diyak kayat apabainanda ka manan. Iso asya kun ti mangibaga kadakwada. No kaano ti panagkalay sata. Ha? Nalaos ti sakit tinakam ko idi pinabainanda ka. Diyak kayat ama ulit pa'y dadya apagtang. Tadyak kayat ama sair tiriknam. Iso asya kun ti makaamo ang mangibaga kadakwada. Maipapan iti anyaman ang mapagsaritaan ta. Maipapan iti panagkalay sata. Talaga gayam ang matuloy yung ti panagkalay sayo ka na Alma, gayam. Wan gayam. Ay ayatek unay ni Alma. Katsak lakit din paluspusan pa eh. Itapay lang, kablawan kan gayam. Maragsakan nakparakan ka. Agyaman na kardo. Oh, amang ano nalipatan mo di saritaan ta ah. Sikat ti besaman ko iti panagkalay sak. Diyak tumalipatan day ta. Isang oras niya agsagsagana akong Doming. Agyaman ak no kasta kardo. Ay, ngumamom. Madandanagan man. Gagangay day tarik na Doming. Ngam apama na malpas ti kalaysa. Sigurado ang mapunas to ti amin a negatibo ang marikrik nam ita. Kardo, Nagasat kit din na Alma ah. Ngamin, sigurado nga agbalin ka responsable nga adigi ti pagtaengan. unay nita pa ng pasablog mo kanyak gayam. Uy, saan ka paspasablugan na niya? Ibagbagak tagpaiso. Sapay ako mga ruta mapasamak to daytang imbagam kardo. Diyak ngamin kaya't nga agbabawin to ni Alma ang makikalay sa kanyak. Anya di ko nam Alma? Saan ka no adumar ay dagiti dadakkel ko iti panagkalay sata. Anya? Kasano nga rudan?
Doming, awan anyaman na kanyak, nga uray saan adumar ay dagiti dadakkel ko. Anya? Matuloy ti kalaysata nga uray awanda. Ngam Alma, maminsan lang mapasamak ti kasta pagdang iti biyag mo. No, kayat mo. Itantanta pa lang ti panagkalaysata. Urahin ta nga manugot iti dadakkel mo. Tapno daraayan dan tumutla ang tinapatag apagdang iti biyag mo. No itantanta ti agkalaysa, siguradong ad-addan nga ipilit dati kayat da. Ad-addan alapdan data, Doming. Alma, Iso nga uray saan da adumaray, akas iti kunada. Ituloy ta ti agkalaysa. Iti kasta, awan ton ti maaramidan da. ay, Di mo kunaan adin akon kayat nga ikalaysa, Doming. ne, saan nakasta Alma? Ngam si ka ti pampanunutag. Kasi tinakunakon, maminsan lang mapasamak na itaan na patagapagdang iti biyag mo. Amang ano sana kompleto ti ragsak mo, naawan na iti dadakkel mo. Doming, siyak ti denggam. Imbagakon kan ka. Ad-ad da alapdan data no kalaat nga itantanta tinapagsaritaan ta. Iso adumar ay daman wenno saan. Ituloy ta tinapagsaritaan ta. Ituloy ta ti agkalaysa. Pinatgak nga rod ti kayat ti kaayan ayat ko manang. Plinano mi ti kalaysami nga uray impak pakaunan dagiti dadakkel na asaan da dumaray. Pabor para kanyak dayjay, ngam saan lata na punas iti isip ko, asaan nga agbalin a kompleto ti kinaragsak ni Alma, no awan dagiti dadakkel na iti kanito nga agkalaysa kami. Ngam kasta unay ti panakaklaat ken ragsak ko manang, ta iti kaaldawan ti kalaysami, adda dagiti dadakkel ni Alma. Nakitak matlaeng ti kinaragsak ti kaayan ayat ko iti daydi akanito. Kalpasan ti kalaysa, kinasarita dagiti dadakkel ni Alma, amasapol nga agnaed kami iti balayda, ta saan da kano apalubusan amayadayo kadakwada ti anak da. Imanugot akmat manang tapara kanyak, saan mat a big deal dayjay akid daw da kanyak. Ngam sabali gayam ti plano da, iso akas jay ti kinid daw da kanyak. Itatag na anaed kayon dito'y nga agasawa. Masapol nga akwam ti amin agastos dito'y balay. Ha? Oh, di mo kung naan nga agkad-kad kasi ka, Doming. Di ikam lang arudan nagkad-kad, idin kalaysam ti anak may. Ne, saan nga iti kasta tatang? Medyo naklatak lang amin ta. Tadi mo kayat nga akon ti gastos dito'y balay kasta ka day? Saan nga iti kasta nanang? Kasi tinakunakon, naklatak laeng. Diyak namin ninamnamang obligaan da kiti gastos dito'y balay. Oh, di agkad-kad ka nga raw. Kasta ti pasimudag ti tinor ti panagsaom. Ne, saan tatang? Apay ko mga gadgadak ngay. Saan tatang? Nasayat nga rod no kasta. Kandi mi kayat nga alilaom ti anak may, a? Saan may a pinadakkel kan pinagadal ti anak may? Tapno agbalin laeng nga alila. Diyak to aramidin ti kasta nanang. Nasaya at nga rod no kasta. Katangay nagkikinaawatan tayaw. Namnamaan mi nga awan ti rumswa aparikot, Doming. Tano saan?
kabailan da kayo apag sinaan, ita anak may. Doming, tangay saan pa'y matlaang amadlaw ti sikog ko. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kay ti gastos di ti balay. Tani, impabaklay mo't amin ang dagiti dadakkel ko kan ka ti gastos. Ne, saan Amang ano maapektaran ti sikog mo no agtrabaho ka manen. Ngam nakakaasi kan Kabailak, Alma. Kan sa anak mo't nga krikreklamo saan ka di. Anyamot nga minan datatang kan nanang. Tila mapampanunot da nga aramidan. No panunutan imbag, saan matarumba nga ipabaklay da kan ka ti amin na gastos kat? Baybayam kadilatan. Tinapatag. Nasaya tilinangan mi. Doming, Jacket nga darumso asaan mi pa nagkikinaawatan ka nagiti dadakkel mo. Ti kayat ko, naanayas lata ti amin. Nang runa ti panagdanata. agyaman nak Doming ha. Talaga nga ipatpatag na unay. Talaga Iso anak kasagana ka mga rami diti amin. Tapnaawan rumso parikot iti panagdanata. Ngam no makitak nga agabuso dagiti dadakkel ko. Siyak amis mo ti mangtubngar kadakwada. Anya kalaki tinaya. Di mo tubtub nga rin nagiti naganak mo. Sana bale, takabalak mo't. Kantap no makasigurado ta. Itapay laeng. Rugya akong tagkita iti sideline ko. Wano saan? Mangkita kiti trabaho nga agswildo akiti dakdakkel. Tapno maipay ti amin na kahit dagiti dadakkel mo. Alla manong, amangan no marigatan kan. Apay ko maamarigatan ak ngay ading ko. Ngamin, pagadadalin naklat ta. Masapol at tulungak damamangkin papang amang paadal kan kaading ko. Ngamin, pagsubad ko day takadakwada iti panang paadal damot lang kanyak. Manong, Basta saya atim tagadal ading Di mo baybayan ti panag-eskwelam. wan manong, promise. Kan nagsingsingpet ka akanayon ading ko. Di mo ikan iti parikot dagiti dadakkel ta. May isan ti taon ti anak ta Alma. Bayat dumakdakkel ni baby. Sigurado dumakdakkel mo ti gastos ta. Pudno day ta na ko nam. Kat agyamanak ta nasalukag ka. Malaksi da bakbaklayom ti amin na gastos di ti balay. Tumultulong ka pa iti pamilyam. Rumbang lang mo't san ka di. Wan matket di Malaksi da nasalukag ka. Nalaing ka pa'y nga agurnong. Iso nga uray kaskasano. Adamot mako na nga urnong ta. Masapul day ta Alma. Ngam adadimteng kanyang oportunidad. Ajak kaya tapaluspusan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda napinta sa trabaho ngay naplaya ki Macau.
Iso kidnawag ko mati pamalubos mo. Anya, agabrod ka? Para na ito iti masakbayan tayo, Alma. Takas iti nakon, iti panaglabas ti aldaw. Sigurado dumakdakkel mo ti gastos tayo. Doming, Palubusan na kumabakit. Jacket makamtud tayo. Iso jacket paluspusan ti oportunidad. Palubusan na kumaha. babaan iti naalumamay apan nakisaritak iti asawak, pinalubusan nak ang nagabroad manang. Iso ang nakagtengak dito'y Macau. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napintas ti nagbalin at trabahok dito'y, kan nakatumpungak pa'y iti nasayaat nga amo, isong ad-addan ang nakaurnungak. Inaman titawan ti anak mi ka ni Alma, kat ni ading ko, dandanimot tan agkolehyo. Nanayunan met ananayunan ti urnong mi nga agasawa, tanalaing nga agigam iti kwarta ni Alma. Dagiti met nakaikamangak, nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato da kanyak, tamariknak itan nga ipatpateg, ken kailalaandak a manugang da. Iso nga itultuloy ko matlatta ti kinasayaat ko ang naikamang, ken ti responsibilidad ko kadakwada, tapno nasaya at laeng a panaglilinangan ti madakkelan ti anak ko. Panggap kon ti ag for good ita Pilipinas, tamangibangon kami laengan iti basita a negosyo mi. Ngam kinasarita nak ti amok ditoy, nga agtali na edak ko mapay lakadakwada, banag nga inanamungak met. Sapay ko mamanang ta nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Doming. Doming, nagmayat pagayam ko. Saan lang nga inspirasyon ti maagsaw iti insalaysay mo, no diket may saan napatag nga adal ti naibatim. Dayta ket ti panagbalin a kalmado iti anyaman a sitwasyon. Tano malaukan ngamin iti pudot ti ulo, pungtot ken sakit tinakam ti maysa a banag, sigurado nga awan tinasaya at apagbanagan na, ket saan a panagkikinnaawatan ti itden na. Iso asaludo akken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi.